Sakantiko rimchaksoa, da·al Sukrobar, August 11, 2023. Da·alni video-de anga na·simangna dingtang dake watatskaenga. Mai dakgipa dingtangchim, haida anga sal salgit ring·atani gimin knana arat pil·enggen susu nikenga. Uani gimin da·alni bakode ba da·alni video-de anga na·simangna re·baenggipa August 15-o Independence Day-ko manina gita chatro chatrirangni Rongjeng playground-o practice ka·ako na·simangna ra·baskaenga. Da·alde an·ching hai iakon niangskanamo.